kekayu. Kapatad, pauli ning kaynan tamu kasalpantayanan at kakulangan a tiwala king Ginu, sisian ta la ngeni ring kekatamung pamikasala, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Ikang ginawang ibpa da ding dakal a bansa kang Abraham, Ginu, pakalulu. Ikang mipasyag kekaya arapan ding anghel ing taung mipapasyag keka, Kristo, pakalulu. Ikang mituru nung makananu reng idipensa ing sarili ra ding alagad nang Jesus, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala ta sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing gamat ning malugud mung ganaka, mitmung sikanan dapot mamo nung antabayanan ding sablang pinandit ning aldo mi. Panimunan mu kami king kekeng pamaglakbe king bie keti sulip, isadya mu sana ring kekaming pamangailangan, at e mu ipaintulut ing misakab kami. Itubud me ing kekang Espiritu, bana king pisanmetungan king kasalpantayanan, at king pamakirake mi king kekang kasuyuan, at makapagsadya kami king kekang arapan. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Pengaku na ning Dios kang Abraham at karing palipi na king ing yatu maging keya ya. Miyabie ya iting a babie nang alang bayad ning Dios, at makasadya ya para karing sablang palipi nang Abraham. E mu karetang mamintu king batas, nune pati na karetang ating kasalpantayanan, kalupa na ning kang Abraham. Ibpa ta ya ngan i Abraham, antimo ing sasabian na ning kasulatan, pepalyarian da kang maging ibpa ra ring dakal a bansa. Wa, ibpa ta ya ngan i Abraham king arapan na ning Dios, nung kenu na binili ing keyang kasalpantayanan. Ing Dios a pasubling mie karing mete, at mumutus king pangayalto ra ding bage a e sadyang makalto. Bista't man balu tamu alang kapalaran iting panenaya nang Abraham, menaya ya pa murin at meniwala. At king anti kaniting paralan, milyari yang ibpa ra ding dakal a bansa, antimo ing mipangaku keya kanitang misan. Ding palipi mu maging kasing dakal da la ring batuin. Ing amanu ning Ginu. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan king kapilan pa man. O lahi nang Abraham a keyang talasuyu, o anak nang Jacob a pinili ning Ginu. Ing Ginu ing kekatang Dios, ding keyang kautusan para king mabilug a yatu la ngan. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan king kapilan pa man. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing keyang pangaku karing libu-libung henerasyun. Ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pengaku na kang Isaac, deti tiparan no ngan. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan king kapilan pa man. Genakan na ing keyang banal a amanu, itang pengaku na kang Abraham a keyang talasuyu. Inya linwal ne ing balen na, ding taung pinili na, magkanta la at kukulisak king tula ra. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan king kapilan pa man. Alleluia, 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 alleluia. Mapalad ya ing taung manatiling tapat king oras ning kapagsubukan. Uling nung magtagumpe ya, kamtan ne ing korona na ning bie. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. I Jesus ngana karing keyang alagad, Sasabian ku kekayu, ninuman ing mipapasyag king arapan da ring tau, king iya kanaku ya, makanyan mu naman ing daptan na para keya ning Anak ning Tau, arapan ding anghel ning Dios. Dapot ing ninumang misasakwil kanaku king arapan da ring tau, isakwil ne naman ning Anak ning Tau king arapan da ding anghel ning Dios. Ing ninumang magsalita laban king Anak ning Tau, mipatawaran ya. Dapot ing ninumang lalapastangan king Espiritu Santo, e ya mipatawaran. At nung idala ra kayu ban litisan karing sinagoga, o king arapan da ring pamuntuk, at mikakayupayan, e yu ikakabalisa nung makananu yung idepensa ing sarili yu, o nung nanu ing kekayung sabian. Uling ing Espiritu Santo ya ing mituru kekayu king oras a ita, nung nanu ing sukat yung sabian. Ing mayap nang balita ning Ginu. Ninuman ing mihayag kanaku, ya naman ing ipasyag na. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Ing lagyu kanung Christian, ibat ya karing aduang amanu, ing kayang root word, Christ, at atin yang suffix, IAN, ne? Ian, ne? Christ, IAN. Ating metung a sinabi, ing lagyu kanung Christian, mangabaldugan yang, "Without Christ, I am nothing. Without Christ, I am nothing." Christian. Maulaga ya pin ing lagyu. Ya pin potang mibabait ya ing metung a anak, pamalagyuan tala. Pati na reng seseng ayup neng kai didinan talang lagyu. O kaya naman ding kekatamung pibandian, miyayaliwang bage, ding kekatang kotse, cellphone, bale, neng kai didinan tala namang lagyu. At maralas kareting lagyu ra, manalakaran ing buri dang sabian. Ating metung a pari, ing lagyu na ning kayang kotse, Fatima. Bakit? Uling apanyambutan ne king raffle, king metung a parokya, ating piesta na Our Lady of Fatima. Nya ing lagyu na Fatima, ne? Ring lagyu, atin lang kabaldugan. Agyang king Biblia, e la kabud mamalagyu. Balang lagyu, atin lang kabaldugan. Alimbawa, ing lagyung Abraham, buri nang sabian, father of all nations. Ing lagyung Salome, buri nang sabian, peace or shalom. Ing lagyung Samuel, buri nang sabian, mekiramdam ya ing Apung Ginu, God has heard. Ing lagyung Felipe, Buri nang sabian, kaluguran da ding kabayu, friends of horses. Ing lagyung Paul, buri nang sabian, humble or small. Agyang karing lagyu tamu, e wari atin la namang kabaldugan. Neng kai ing lagyu mu, ibat ya king lagyung santu, pengalindaryu da la. O kaya naman, piyabe lang lagyu nang ima mu o i tatang mu. Ing lagyu atin yang kabaldugan. Ya pin ing panagkat ning ebanghelyo ngening aldo. Ngana, ninuman ing mihayag kanaku, ya naman ing ipasyag na. Mengari mung ing buri nang ipayabut kekatamu, bilang bininyagang anak ning Dios, manalakaran tamu sana king lagyung Kristiano. Ipasyag tamu pin king aku, bininyagan ku kang Kristo. Na aku, kaugali ke, kaitsura ke, ing Apung Ginu. O ita ing panagkat na kekatamu, Kristiano, kalagyu nang Kristo, presensya nang Kristo. Kaluguran kung kapatad, ganakan tamu, ing lagyung Kristo, metung yang kalam para kekatamu. The name Christ is a gift for all of us believers. Nya tandanan tamu, nung ala yu king amanu, nung ala yu king dapat at bie tamu, i Kristo, ala yang kabaldugan ing lagyu tamung Kristiano. Amen. Ginu, kilala meng banal i Abraham, pauli ning keyang kasalpantayanan. Pekibatan mu sana, pakibatan mu sana deting kekaming kayadwanan a darala mi arapan mu king mitmung kapanaligan. At ngaming manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Para king kekang Santa Iglesia, dinan mu sanang sipagan at tetagan ding keyang ministru, barung aturu ring sablang taung mipasyag king karelang sarili anti ing keka. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ding bansa, e ra sa papakit ing makayukul dang kang Kristo, kapamilatan ning pamagobra ra para king sarili rang kapakanan at pamipasakit karing karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Para karing daralan kasakitan, ding mebalu, ding meulila, ding alang tuknangan keti king yatu. E la sa milalako pag-asa, nune tandanan da king ing tune rang balen at santungan, ya ing banuang mitmung ligaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Para kekata ngan, king pamipasyag tamu kang Jesus tamu, mabiasa ta sanang talan at tabili king makayatung pibandian. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, dirinan mu keng sikanan a lub king turu nang San Pablo, patawaran mu ke sana king kekeng dewakan at ilako mu ring kekeng kasalanan, ban king tauling aldo makapakiabe kami kang Abraham a kekang pepabanalan kapamilatan ning keyang kasalpantayanan, ika ing mabibie at magari manggaman king alang angga. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu la sana king panalangin at ain a yampang mi king lugud at kasalpantayanan. Iatad na ke sana niting Eukaristia king kekang ligaya, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu keng ngan dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan ne ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Dios. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, payambun mu la't palukub king kekang Espiritu deting ain a daralan mi't daraun keka, ba magilang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan. Kinua ne ing tinape, pesalamatan na ka, pirasu ne, at dinwang ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, midaun ya para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis pasibayu yang pesalamat keka. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti antimong pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan, ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie, ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal mung balayan, makalaganap ya king metung a yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francesco, ing kekaming Papa, kang Pasiano at Florentino, ding kekaming Obispo, kang Among Arnie, ing kekaming Kura Paroko, ding sablang pari, relihiyosa at magpari. Ganakan mu la naman ding kapatad mi, pepainawan at manenayang subling mie, ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang Jose ing kayang esposo, kayantabe da ring apostol, kang Santa Monica at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Manalangin tamu kawangis nang Kristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabius king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing keyang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming pamikasala, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang balayan, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. Pakit tamu ngeni, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako. By the name of His body and blood of Jesus. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayayaus king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing katawan at daya ning kekang Anak, pagkaluban na ke sanang dake king kayang bie, uling Ginu ya manggaman king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Ing kekatang misa meyari ne, ume na ko ngeni king kapayapan mitmung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios.